Como sa prospetiva chi su càrcere nugoresu de Badu 'e Carros siat destinadu petzi a sos detenutos in regime barantunu bis cumintzat a pònnere a tìmere sa tzitade, a lu nàrrere sos tzitadinos intervistados custu manzanu in sos caminos de Nùgoro. Una detzisione de su guvernu in Nadale chi no at cumpartiu chin su territòriu, chi s'at a discùtere chenàpura noe de jannàriu in s'ìnteri de unu cussizu comunale istraordinàriu e pùblicu convocadu dae s'amministratzione nugoresa, chin sa a sa presèntzia de sos rapresentantes regionales, sos parlamentares sardos, totu sos chi an interessos in su territòriu. Si diat èssere bera, pro su territòriu diat podet èssere una cundenna, pròpiu mentras est chirchende de chessire dae una cunditzione metzana pro neche de annos e annos de infrastruturas, trasportos, istrutzione menguantes, pro more fintzas de sa prospetiva de s'assignatzione a su territòriu de s'Einstein Telescope. Sa timoria como est chi sa rete de sos interessos chi sa criminalidade organizada diat fàghere arribare a Nùgoro chin su barantunu bis annullet o mìnimet totu sos isfortzos fatos fintzas a como. Ma b'est fintzas chie est de parre contràriu, cumbintu chi su càrcere de Badu 'e Carros podat poderare. In su Sulcis custu manzanu sos carabineris ant mandadu a dae in antis una operatzione in s'àmbitu de un'inchiesta chi pertocat una grefa esperta in reatos contra su patrimòniu. Sas indàgines ant cunsideradu unos cantos fatos, irrobatòrios in supermercados e atividades commerciales, furtos in àreas de servìtziu de su territòriu, furtos de màchinas in una concessionària e fintzas de unu mezu de sa politzia penitentziària. Sos capos cuntestados sunu trintases. S'autoridade giuditziària de Casteddu at dispostu sete provedimentos, chimbe custòdias cautelares in càrcere, un'arrestu domiciliare e un'òbrigu de si presentare a sa politzia giuditziària. Pro sos inquirentes sa grefa at impreadu màchinas furadas, brusiadas a pustis pro non lassare tratas. Su bonu de sa Sardigna de mesu custu manzanu si ch'est ischidada in su coro de s'iberru, gai comente prevìdiu dae su bulletinu de allerta de sa Protetzione Civile Regionale de eris, in sas biddas de monte s'est torradu a bier su nibe, cunfirmande una traschia de fritu polare chi diat deper durare pro totu sa die oje, sete de jannàriu. In Nùgoro, Fonne e Montacuto sa froca at coloradu sas copertas, chentza dare irfadu a sa popolatzione e a su tràficu. Sa prioridade est sa preventzione. In Fonne e Patada sos sìndicos ant zai ativadu sos protocollos de seguresa, disponende de ispartinare su sale in sos tretos prus crìticos. Totu suta controllu in Seulo puru, iscaramentada dae sa nivada de acabu 'e annu. In Tonara imbetzes at nivadu bene e sa bidda si ch'est ischidada suta una manta arba. In Nùgoro dae manzanu chito fritu e granzola chin temperaduras bassas meda. Allerta màssima pro sa viabilidade. Sa Politzia Istradale, in coordinamentu chin s'Anas, est monitorande sos caminos principales. Sa tres oto noe e sa chentutrintunu DCN si podent trabicare in securesa. Prus cara in Campeda, sos mezos isparghinasale de s'Anas sunt prontos a intervènnere a su bisonzu e su caminu no at presentadu criticidades fintzas a como. Si racumandat a chie si ponet in biazu de dare cara De aer sos frunimentos de iberru in su mezu, sa situatzione est in mudamentu e sa sala operativa regionale est a s'alerta. Unu mostro, unu pedòfilu, custas duas de sas cosas iscritas in jannàriu de su duamiza e bintitres in unu grupu social contra a Valerio Saba, bintot'annos de Gùspini, unu tribunale in rete, chin inzùrias, acusas e minetas, fintzas de morte. Un'acanimentu chi su zòvanu impiegadu in su mercadu ortofrutìculu de Sestu no est resessiu a bajulare, uchidende·si pagas dies a pustis in sa periferia de sa bidda. Su bintiduos de jannàriu, colados tres annos, in su tribunale de Casteddu at a cumintzare su dibatimentu contra tres cumpaesanos, intre totu cussos chi ant contribuidu a pesare cust'òdiu in rete. Est cumintzadu totu cando unu pitzinnu de set'annos at contadu a sos familiares chi s'est acurtziadu un'òmine e at inditadu una màchina. Su babbu est andadu a denuntziare su fatu a sos carabineris, ma in caserma non b'aiat nemos pro la formalizare. Est tando chi at detzisu de dare s'allarme in unu grupu social de sa comunidade guspinesa. A su contu de su pitzinnu s'est annanta sa sinzalassione de una pitzinna de undic'annos, at contadu de un'òmine chi s'est innudadu. Est tando chi in su grupu s'est aperta sa cassa a su pedòfilu e a sa màchina, chi ant fotografadu publicande sa targa puru. Sa màchina est cussa de Vittorio Saba. Sa boche s'est ispartinada arribande a su pitzocu. A nudda balen sos datos de su GPS chi mustran chi in cussu mamentu Valerio non fit mancu in Gùspini. Sa prata virtuale no at intesu resones. A cheriat unu colpèvole? Sa mama e sa sorre, ischinde chi su pitzoccu fit disisperadu, an pedidu a sos carabineris de lu chircare. E a Valerio l'an acatare mortu in periferia. E dae tres annos sa famìllia chi est pedinde zustìssia, una sentèntzia chi reconnoscat su male chi l'an fatu. Sa Sardigna semper in coro, ma semper prus difìtzile a b'arribare. Pro chie si la cheret godire fora de istiu est tropu cara e non s'acatan bolos fintzas pro pacas dies arribande dae s'èstero. Est complicadu fintzas pro chie benit pro traballu e vivet a mizas de chilòmetros de distàntzia, pro chie est abesu a biazare, a prenotare servìtzios pro mèdiu de aplicatziones internatzionales chi inoche non balen a nudda. A denuntziare custa situatzione est Salvador Koch, imprendidore in sos Istados Unidos. De su restu est difìtzile fintzas andare a Roma in continuidade territoriale, si a custu s'annanghen sos bolos a resèstiches chi in s'èstero sa Sardigna, de sa metade de Santu Gabine a martu paret prus una terra de esploradores chi no una terra pro biazadores de su tertzu millènniu.